irushanwa ry'amagare ku rwego rw'isi, intsinzi y'igihugu, ishema ry'abanyarwanda. Mu misozi y'u Rwanda aho imihanda ikikijwe n'amaso y'ibihumbi by'abafana, ibendera ry'igihugu ryarazamuwe riherekejwe n'ijwi ry'urufaya rw'amashyi menshi cyane. Iri rushanwa ku rwego rw'isi ry'amagare rya 2025 ntiryari isiganwa gusa risanzwe, yari ikiraro cy'igihugu, isura nshya y'u Rwanda mu maso y'isi yose. U Rwanda rwari rwitezweho byinshi, bamwe barushidikanyaho, abandi barurwanya, ariko byarangiye abanyarwanda bigaragaje nk'igihugu gishoboye kandi gifite imbaraga, gifite ishema ryiza. Abana n'abakuru, abana ibihumbi bazengurutse imihanda yose berekana urukundo n'ishema ry'igihugu. Amakipe akomeye ku isi n'abanyamakuru mpuzamahanga batangajwe n'imyiteguro umwiteguro w'imihanda n'umutekano. Ubukerarugendo bwarungutse, amahoteli yaruzuye, hiyongeyemo n'andi atari yujuje ibisabwa yarabyongeye. Imijyi yabaye itaramo, imisozi n'ibibaya byerekana isura nziza y'igihugu. Ntibyari byoroshye. Hari abavugaga ko u Rwanda rutazabasha kwakira iri rushanwa mpuzamahanga. Bamwe bavugaga ko imihanda itari ku rwego, abandi bakavuga ko ubukungu butabishoboye. Imihanda yarasanywe, imijyi iratunganywa, ibikorwa remezo birubakwa, amahoteli n'ibikorwa by'ubukerarugendo byarongerewe kandi byongererwa ubushobozi. Abanyarwanda ubwabo barahagurutse berekana ko bashoboye kwakira no gushyigikira irushanwa rikomeye ku isi. Ibi ni intsinzi y'u Rwanda. U Rwanda rwanyuze mu nzira ndende, ariko uyu munsi ruhagaze nk'igicumbi cy'amagare muri Afurika. Ni igihugu cyubashwe ku ruhando mpuzamahanga. Fabien Dume yegukanye ibihembo byinshi muri iri rushanwa, ariko intsinzi nyakuri yari iy'u Rwanda n'abanyarwanda bose. Iri rushanwa mpuzamahanga ryerekanye ko siporo ari urufunguzo rwo kumenyekanisha igihugu, guteza imbere ubukungu no guha abaturage ishema. U Rwanda rwabaye inkuru y'intsinzi, igihugu cyose kimwe cyose. U Rwanda rwabaye inkuru y'ubutsinzi ku isi hose, kimwe gifite ishema cyose cyerekanye ko gishoboye. U Rwanda rwerekanye ko rushoboye kandi rufite imbaraga zo kuba rwakakira n'ibindi bikorwa mpuzamahanga. U Rwanda rwerekanye imbaraga zarwo. Iki cyari igihe cyiza cy'u Rwanda, kuba ruvuga nabi, kuba rutesha agaciro, kuba ruvuga uko rutari. U Rwanda rwigaragaje neza, rwaserutse neza. U Rwanda rwacu rukomeje kuba igicumbi kimurikira Afurika. Nitwa Olivier, ibiganiro byo nakagaruka. Ciao ciao.